Tere armas discgolfi sõber, oleme jõudnud siia Jõulumäe tervisespordikeskusesse ning asume jälgima Coolbet Eesti meistrivõistluste discgolfis aastal 2023 finaalpäeva finaalringi MPO divisionis. Mina olen Jakko Känd ja minuga stuudios on mitme neljakordne Eesti meister Raimo Kimmel. Tere Jakko ja tere kõik vaatajad. No nii, siin on meeste lead card. Neljandal päeval Mauri Vilman, -24, kolme päeva tulemus. Mattias Villata, -21, kolme päeva tulemus ja noor Kahur Pärnust. Ja kolmandana meil siin lead kaardis veel noorem Kahur Pärnust, -21 peal Silver Lätt. Ja see mees vist ei vaja tutvustamist. -17 küll hetkel, aga küll ta paneb oma pasuuka käima Albert Tamm isiklikult. Saab olema põnev finaalring siin Jõulumäel. Ja, aga hakkame siis kohe pihta. Esimene rada 123 meetrit MPO-le mängib ta par kolmeks. Selline põhimõtteliselt tegelikult vist 0 meetritega on ja kuigi vahepeal tõb auk sisse, aga otse ise nii parel, nii tagantkäega kui eestkäega saab minna, et saab näha, millega siin siis meie MPO liidrid alustavad. MPO divisioon, finaalpäev, lead card. Esimesena palume tiile, Team Prodigy mängija hetkel tulemusega -24 alla parri, Mauri Taisman Vilman. No sellised tiitlid pandud meestel juba külge. Ei olegi veel kuulnud, jah. Okei, okay. Iceman, väga hea. Ius otsev ise, siin on näha, et lipud natukene puhuvad paremat vasakule tuult, aga tegelikult see kunnelis kaab see tuul kaitse ära. See on väga hea. Järgmisena palume kaunis avamise Mauri poolt. Hetkel tulemusega -21 alla parri, Mattias Villata. No see mees võib pinna täitsa hulluks siin rajal, et ei tea, mis tal täna sees kõik on. Loodame, et käsi peab vastama, vaatan, et on teibitud, et vist ei ole midagi hullu. No võib-olla lihtsalt moodne poiss vaata, juba on näinud, et kõik teibivad, et miks mitte ka. Ma püüan ka selle poega kaasest käia, et ma ei saa ka lihtsalt. Kolmandana palume tiime, tiim Lätitus 64 mängija, -21 alla parri, Silver Lätt. Kaks esimest viset meestel siin kenasti ringis. Vaatame, millega Silver vastab. Läheb turvaliselt eest käega, seda on tugevam küll ka. Natukene lipub üle, aga tuleb just tagasi. No, oi, see on. Jaa. 4,25. Liitkaardi ja lõpetama. Väike kohvi koorega. Lätitud 64 tiimi mängija. Hetkel tulemusega -17 viset alla parri. Albert Pasuka Tamm. Ja Albert siin juba 7 viskega Maurist maas. Et päris kaugel. Albert peaks minema mingi keskma kettaga siin alati või? Kõik küll, jah. Et... No aga niimoodi tulles siis... No... Ütleme nii, et vaadates nii tavavisked, siis õiged mehed on ikkagi ees ka ilmast. Et... No ja muidugi, Mauril teeb oma põhitööd väga hästi, putib väga hästi vist. Jaa, Mauril on väga hea putt, et selline... Pigem on need enamusvisked kõik tal seal täpselt naba kümnesse ja sisse nad lähevad, et... Ja tundub, et ka teised saavad siin nende pöördidega hakkama. Oli, esimene star frame olemas. Absoluutselt, kõigile kahed kirja ja seis jääb muutumatuks, lihtsalt miinus läheb poistel suuremaks. Rada number 2 siis, 84 meetrit, par 3, siin siis ainukene takistus on see vära, mida me kohe näeme, millest peab läbi mängima. Et jällegi sõltub siin natuke tuulest, kuidas ta parasti mängib. Enamasti on ta paremalt vasakule, et võib natukene vahest trikke teha. Aga ma usun, et jälle nende meeste jaoks on selline väga lihtne. Ja selline 84 meetrit ei tohiks olla üle jõu käiv. Just
väikeses haiseleb minema ja kohale. Jälle pargitud kenasti Mauril, et ilusti saanud ennast käima kohe alguses. Ja siin ei saa teistmoodi. Siin on vaja ennast kohe käima saada. Matjas valib eestkäe. Levitab kätega, et jää pidama, jää pidama. Kas see kunagi aitab ka see nagu kätega vehkimine ja näpuga näitamine, et oled sa nagu ise sellega... Tead, mul tundub, et rääkimine aitab rohkem. Aha, et harrastad ka seda tehnikat? Jah, ikka aegalt tuleb ette, et räägiketastega. Nad ikka kuulavad aegalt, jah. Nii, Silveril. Natukene läks vasakule, aga vast ei tohiks midagi hullu olla. Jah, on ta aga kenasti ilusti pargitud, et... Praegust kõik 7 avavised kõigil suurepärased. Ja Albert ka. No see on ka olemas. Tundub olemas, jah. Ilus vaadata. Mulle midagi öelda. Ja ilus galerii on ka taga, et päris palju pealtvaatajad oli vaatamas. No nii. Matja see noh, et kukas jookene nõrgem külgmist. Oi, selline asi. Mõlemad teevad sellist lihtsa eksimuse, mõtleks. Võibolla ei rääkinud ketastega, nii nagu sa enne mainisid. Harkputt ja puhtad randme pealt on üsna selline kapriisne. Natukene rohkem vajutad, siis nii juhtub. Ja natuke läheb võibolla vasakule või paremale ka, siis ega need kettid väga hästi. On kohe nii-öelda varmat välja lükkama. Siit rajalt siis 2 pördit ja 2 parri ja Mauri... Suurendab edu 4 viskele. Nii, rada siis 3x4, 210 meetrit, selline tegelikult peaaegu, et kogu aeg langeb vähemalt poole rajani. Väga eestkäe sõbralik, siin Mando ka, mis peab mängima vasakult mööda, aga nüüd see kaader jõuab kohe enam-vähem siia kohta, kus on selline sweet spot, ehk et parim koht, kus olla, et edasi mängida. Siin enam-vähem peaks saama. Minusuguse mängi oleks päris keeruline saavutus, aga endale poistele võiks olla üsna lihtne. Tahtsin küsida just, et kas oled ise ka nii kaugele jõudnud või ainult unistanud sellest? Ainult unistanud. Minu oleks pärast peavalu seal see avang, et olen proovinud nii tagantkäega kui eestkäega. Eestkäsi nii kaugele lenda, siis tagantkäega on see tuulte mäng on seal päris suur, et ei tulnud välja kordagi. Tundub siin finaalpäeval selline natuke vähem tuul kui... Tähem osa võis. Jah, et siin finaalpäeval tundub vähem tuult kui eelneval 3 päeval ja ilmastikolud on täna ikka väga, väga ütleme, ideaali lähedased. Et... Ja Albert? Tundub väga ilus olevat. Täpselt nagu õigesti. Vaata, kui lihtne see eestkäsi on. Pead natuke endale kõrva taha panema ja... No jah, võiks nii pika kätt ka vajada, kui Albert siis äkki saaks. Paned 2 kätt kokku ja peaks saama, et... Mingid raskused kandma vahepeal venitama natuke pikemaks kätt. Juba 3 eest käsi. Tundub natukene kõrge. Ja jääbki täpselt sinna, kus... No, tegelikult saab, aga läheb keeruliseks. Ja ta jõudis natuke varem maha tulla, aga seal on selline... Väike auk on nii vasakult kui paremalt, et... Nagu rääkisin, eest käe sõbralik. Kõik 4 lähevad eest käega, et... See ongi selline pigem hea ise. No see tuleb päris hea olevat. Okei, täpselt sinna. Täpselt sinna, kus peab olema. Just. Et, no eks nad viskavadki õige käega, et eest käega, nii nagu peab. Et... Jah, lasta jääb. Ja Mauri on päris keerulises kohas siin puu paremal. Huvitavatavast nii pidi külje on valinud, teist pidi tundub ka, aga... Nagu see suki eestkäsi on, siis kaamermees ei magama. Tundub küll, et ei osanud oodata, et nii suurepärane vise tuleb, et lõppu ei näinud. Albert on ikkagi lõpuks heas kohas, et see puupõrge ei ole midagi hullu, et väga hea ja hästi. Läheb natuke kõrgemalt. No see on nüüd see jõulume võlud ja valud. Sa võid väga hästi tabada tunnelit, aga kuskil võib olla mingi selline oks, mida sa ei näe või ei arvesta üldse. Ja siis nii juhtub paraku. Ja viimane oks võttis maha Albertil, et jäi natuke ringist välja. Matja seal silmad kinni natuke. Oli väga hästi kontrollitud. No, mis me räägime? No,
ei olnud alt koht, ütleme nii, et ikkagi Raivile, et täitsa ilusti mängis välja sealt ennast. No, see on ikka... Seda võiks silmad kinni visata, Silver, ma arvan. Paneb oma harbiga rahulikult teele. No, kindlasti paneb. No nii, kodus. Panigi. Lihtne on see mäng. Väga lihtne. Ja Maurile ja Silver oli kindlasti seda vaja peale eelmist korvi, kus nad mõlemad eksisid putiga. Arvata on, et siis vist on mingi 11. Oi, see on päris üllatav lahendus Alberti poolt. Et... Ma ei ütleks. Ma ütleks, et alles 300 sealt panna mööda, sa oled kuskil 8 peale uuesti kõnetab korvi. Pigem smart play, ütleks ma selle kohta. No samas Albert on ikkagi päris pikalt taga, et siin pole ju midagi enam hoida, et viimane päev. Et... Põnevamad päevad on veel tulemas. Selge, ole. Ekspertid on rääkinud. Kolmandal mina ka veel ei läheks nagu ooline peale, natuke vara veel. Nii Silverile ja Matjasele kenad pördid. Mauri ja Albert tulevad parridega maha. Ja väike reklaami paus siis. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Jätkame siis ülekandega. Rada number 4. 222 meetrit ja par 5 mängib selline peaaegu 200 meetrit täitsa otse. Lõpp natukene tõuseb ja siis siin on väike mandopuu ka, kus peab mängima paremalt mööda. Mis nende poiste jaoks ei tooks olla probleem, nad peaksid oma kogu enam siia välja jõudma tõenäoliselt. Ja siis natukene kergelt vasakule, et tunneli laiust piisavalt on, ole lihtsalt täpne ja vajut ära see sirgevise. Ja nende meeste jaoks selline väga mõnus selline kahe drive rada ja püüavad kindlasti kõik olla siin sellisel iigliputil, kas siis ringis või ringi ääres, et lahendada see endale soodsalt. Kaamera pildist paistab, et selline paremale kaar on päris suur, aga tegelikult on nii palju ei mängi. Natuke paremal, seal natuke peab nüüd tööd tegema veel. Ja seal on kaitsvad puud ees, et ta on nagu liiga kaugel, et kui jääks natuke kriips kaugemale, oleks nurgad paremad seal. Aga siin ajal pigem tahaks olla paremal pool, et vasakult poolt hakata minema ei ole väga mõnus. Silver nüüd sai puu ja sinna topparis sõidust, et seal tal peaks olema ka tema käekohta täitsa okei. Nii, Mauri näitab liikutus ette, kuidas tegema peab. Vaatame, kas sooritab selle ideaalselt. Just natuke üle mineb. Mattias juurde. Mattias juurde, jah. Nüüd. Kõik oleme seal on meetrite küsimused, et millisest augu valid sealt. Et seal on mingid 4-5 puud ees täpselt tobedalt väikeste vahedega. Piisavalt üle või. Ja nüüd ta ei natuke... Ei tegelikult väga hull ei ole. Ta ei ikkagi piisavalt serv. Ta oleks selline 3 meetrit olnud veel. See vasakul pool siis oleks juba päris raske olnud. Ja siin meil rahvusvahelised superstaarid. Katie Tätte ja Kristin Tatar ka kaadris tulnud meeste finaalringi vaatama. No Silver teab, mis tegema. Oi. Liiga palju läbi üle. No ma... Sa ei võtaks sellist viset. Ikka võtad, jah. Teisega sellusti kriinil, et... Nii, Albert... Ei... Madalaks, jah. Ja sealt on raske, sealt ei ole üldse lihtne visat. Aga siin see asfalt, see veel ei ole OB, et OB jääb sinna paremale poole rohkem ja korvi taha ja külje peale. Et, no nii, millise valib? No valis selle... Selle vasakpoolse ja siis sellest vasakult poolt parempoolse. Väike pinball. Jah, et ma nagu ütlesin, et siin on päris nagu näha, et... On kitsas on, jah. Jah, et sa ei saa olla liiga kaugel, ei tohi olla, et... Kuigi lähedalt on parem tabada. See oli meil okei. See nüüd eks tulla küll. No ei ole hullu, ei ole hullu. Kindlasti, et jah. See on selline 10,7. Sinu termini kasutades. Jah, 10,68, oleme täpsed. Okei, siis proovime. Proovime. Nii, Mauri on sellises kohas, kus ma pole kunagi
kunagi olnud. Tuleb kõrgelt kaarega. Kõrgem ei ole mõte ära ikka vist. Ma isegi ei näinud, aga rahvas plaksutas. Otse korvi taga. Otse korvi taga. Nii Albertil peaks olema see väga lihtne lähenemine, et võtta järjekordne pördi siit. Tegemist tema kolmanda viskega. Tundub ilus rahulik ja oleks. Pärasti. Suurepärane, suurepärane. Nii, kus kohas see silver on? Seal üleval. Ah. Siit on ikka pikk maa minna veel, 25. Väga, väga aus sooritus, väga aus sooritus. Kõrgus õige. Ja andis omale vähemalt võimaluse. Kunagi üks Eesti meister öelnud, et oi, kui kena. Et lõpeta laus ära, et üks Eesti meister öelnud, et ära jäta kunagi lühikeseks. Õige, õige. Kes see olla võis? Ei, mängel. No nii, Matjasel Tiigl. Selline sinine ruuduke sinisele särgile. Väga kaunis. Just rahulikult täits, stoidis rahul jääda. Ja vahe on meil Mauri ja Matjase vahel kaks viset ainult ja Silver jääb Matjasest ühega taha ja Albert endiselt päris kaugel taga. Rada 5, par 4, seekord siis ülevalt alla, 184 meetrit, nagu kaart näitab, siis 14 meetrit langust. Siin on selline ka triki, et pead olema tee peal, kui siia kohta saaks, kui praegu on droon, siis oleks väga hästi kõik juba. Need mehed üritavad rohkem saada vast siia, aga on siis keeruline. Ja nüüd siit, kui siin võib oled, siis on lihtne lähenemine, aga jah, see vahepealne väike lüüs nii öelda. Võib tekitada veits pahandusi. Jaa, discgolf on lihtne mäng, kui oskad seda väga ajal tasemel. Või kui on piisavalt õnne. Jaa, et siin ei saa ei nii laialt minna ega lõikama minna. Et... See tundub päris hea nurk. Jälle mingi puu, aga see edasi veel. Nii. Aga ta jäi sinna kinni. Jaa, ta jäi sinna puude ette, et päris kehva kohta jäi Silver. See on juba pöördi ja natuke raske. Jah. Tundub ka aus ise ja ikka puu nagu ikka, aga vähemalt on täpselt ilmasti avavuses, see on okei. Okay. Jaa, see on väga okei. Okay. Albertil on uued mingi rituaalid nüüd tekinud siin viimase poole aastaga. Võitav, et keegi ei kasuta seda vasakpoolset tiiala, saad üle minna. Ai, Albert läheb laialt läheb. Aga siit võib tulla läbi ilmasti. Noh. No näed. Õnn. Puldiga ketas. Õnn on ikkagi tugevate poolel. Nii on, jah. Nii, aga Matjase viset me... Ei näinki võita. Ei näinki, jah. Võibolla viskas nii kiiresti ära, et seal. Mauri. Natuke lai on. Oi, jätab liiga otseks. Mm-hmm. Anna Matjas on seal samas. Ei ole kuulnud, peaks saama küll temaga. No kui sa juba siin tee peal oled, siis jah, siin on igal juhul. See tundub ilus. No, Dan. Matjas on alustanud väga suurepäraselt, et järgmine pördi tulemas. Viiest viis nagu öeldakse. Albert läheb ka nagu liiga otse. Alai, jah. Aga ringi see sinust, et ei ole hullu midagi. Ja nüüd näeme, kus kohe Silver on siin. Silver pole veel viskama hakanud. Oi, ja... Rootsi kardinad. Oi. Veel hullem, jah. No, aga siin on see vasakul pool see väike auk vaata või on see parem pool? Kummal... See paremal pool oli see. Parempal pool. Seal pole mitte midagi. Seal... Oi. Ma vaatasin, ta vaatas täpselt üle, jah. Nii. Teagi, kui kõrged need puud siin on. Väga ei ole, aga Appa. Väga lihtne ka ei ole. Seal ikka mingi auk on ilusti, et... Ei. Ja... Ei saa ikka, jah. Jaa, jäi ikka päris kaugele. Ma arvan, seal... Oi. Kui väikesed mõnid, aga seal on päris tihe ja kohe taga on jälle nagu suuremad mõnid. Aga seal jah, lihtne ei ole. Silver selline 18 meetri peal. No Mauri, siin peab lihtsalt alla viskama, et siin puud ees ei ole mõtet riskida.
proovida? Saab, saab. Oi, joh, ei tii, mis olemas. Toimub. Juba visk algfaasis Silver juba jalutas juba natuke järgi, et sai aru, et see läheb sisse ja no... See on ikka tõesti kaunis. Näe, juba läheb järgi, no näe, saab aru, et... Täitsa keskele. Jah, no... Aplaus, tõesti aplaus. Elegantne. Abilt üle, aga sees. Jah, nibin, nabin. Mauri putt on ikka ilus vaadata, et vahet ei ole, kas ta on 6 peal, 10 peal, 15 peal. No, selline võiduväljaku tuvi niimoodi, aga no, seda skoorkaardile kirja ei panda, et lippadi loppadi läks sinna, aga hästi terav spinn oli, nagu nägid. No nii, rada 6, par 3, 122 meetrit, ainus karistavasi on siis taga OB või siis need samased puud siin ees. Et rada mängib kergelt väikesed kaarega vasaku, aga kui siiamaani välja saab puudavad läbi, siis juba läheb lihtsaks. Ja ütleme, et nüüd jõuame siin sellistele kitsamatele koridorid, oi väga raske sõna. Koridoridele. No. Aitsin võib-olla välja. Ikka aidast aitad välja siin. Et vähe tihedamad siin need puud ja... Ma usun, et siin poisid väga driverid välja ei võta. Ei, see on jah üks magnetiga puu seal. Kõik oli muidu õige, aga natukene... Natuke lai. Natuke jah. Ikka on driverid väga. No neljas päev võibolla kättes pole enam seda rammu. Tõsi, see tundub väga ilus joon olevat. Ilus kõrgus võiks olla, kui nüüd ei ole puid. No üks ikka oli, aga tõnse 10 joone peal. No ilus. Eelmist putti vaadates, siis oleme ära juba praegu. Ja tõstame sisse. Albert läheb kaugemalt. Backdoor, aga sellega... No, siin ongi variant, kas saad selle esimese puu või siis selle teise elektriposti. Ja Albert sellega sai. Natuke kõrge, tundub olevat. No ikka, jah. Nüüd hakkavad pihta need jõulume võlud ja valud. Absoluutselt, nüüd hakkavad tulema need par kolmed, kus on vaja suurepärast drive, et olla putil, sest vahe siin Mauri, Mattias ja Silveri vahel on kärisenud päris tihedaks. Kahe viske sees, kolm meest. No, hästi. Ilus pillekas. Ja päästis ära selle raske olukorra enda jaoks. Et sellist punast ruudukest ei tahaks siin oi, kindlasti mitte, keegi. Et ütleme siin kolme ja nelja päeva vältel on ikka väga palju selliseid puhtaid ringi olnud väga palju, et tundub, et kõik võistlejad, kes siin meistrivõistlustel on väga heas vormis ja ei taha jätta ühtegi sellist eksimust endale rajal. Kes ikka tahab? Rahulik leiab, läheb edasi. See okei, tunnustab hästi ka, et... No nii. Ja olemas. Viigis Mattiasega, ühene vähe Mauriga ja heitlus tiitli peale läheb järjest põnevamaks. Mauri kolme viskeline edu on põhimõtteliselt ära sulanud kuue rajaga. Ja Albert endiselt kuue viske kaugusel esikohast, et ja teeme väikse reklaamipausi jälle.
Gramm Wellness Drink. Gramm parem elustiil. Ja olemegi tagasi rada 7, Raimo. Ja rada 7, par 3, 99 meetrit. Ehk et siis on vaja sul selline 100 meetrit sirgelt lendavad ketast. Või siis siin on ka tõenäoliselt keegi paneb eest käega silve, ma arvan, siin natukene kergelt üle minema võibolla. Eest käed, kui on isegi parem võibolla, siis võtan need paremoosed kaks mändi, mis just näha oli mängust välja. Aga mitte just kõige keerulisem rada. No tund oli, Raimo, sinu äälest ka, läksid kohe rõõmselt peale, et 99 meetrit rada 7, et sinu jõukohane rada sulle. Absoluutselt. Natuke liiga otsa peale, ma arvan, et päris nii ei tahtnud, aga see peaks olema ringi servas kindlasti. Ja viimased putta arvestades peaks olema jälle lihtne pördi Silverile. Tundub, et korviga ühel kõrgusel ka, et see ei ole midagi raskat. Matis teab ka eest käega. Ja just täpselt see on see, millest ma rääkisin, et see väike kõrgus. Okei. Võib ära, Jaako. Jah, ma olen lähemal olnud. Üle eest käsi kindlasti. Ja ilusti, nüüd on need kaks tükki veel jäänud. Oh, see on kõige ilusti veel. Kolm kaunist viset. Vaatame, millega Mauri vastab siit. Mauril on nüüd vaja sellist head õnnestumist. Vastab eest käega. Pisut kõrge, pisut lai. Aga saab läbi igalt poolt ja... No nüüd, jah, nüüd läheb natuke raskeks. See vist on ka kuskil... Pigem on äkki isegi väljas ringist, aga... Jah, 13-12 selline, et annab endale ikkagi võimaluse, et... Pigem oli hea, et neid puid sealt ei saanud, et... Jah, ei tõsi, nüüd on vähemalt variant. Sõltub ainult, kui kõrged need väiksed männid selles. Jah, et Mauri suvega pole kasvanud, et on jäänud nendest männidest lühemaks... Ei, napikas. Jaa, aus sooritus. Siin on õnneks see, et kui natuke mööda paned, et siin see liivane pind selle ketta pigem võtab kinni. Jah, et ei tule mingi tobeda trolli kuskil siin alla tagasi. Ilus. Olemas, viigis Mauriga peale 7 rada. Kes oleks osanud oodata? Albertilt jälle pördi. Ka pördi ja ta on siis vahe 5. Ja Mattias võtab ka ju. Peaks küll. Peaks küll võtma, et kui saab selle viske sooritatud sealt. Loodame, et... Äkki paneb sisse. Vaatame. Pani. Nägid eeskujuliku sooritust, paned ketta ilusti korvi, võtad markeri ja siis võtad ketta korvist välja, et... Tõsi, see on korrektne. Aga nüüd on siis kolmest liigis, jah. Lähme edasi. Rada 8, par 3, 107, selline... No võt... Õlliselt jällegi, ütlemis nii, et eeske rada. Täpselt siit, kus troon tuleb, siit tuleb kümne. Kätt on, siis jõuad kohale. Kui kätt ei ole, mängid kolme. Mina olen näinud ka siin, et tagakäe mehed lähevad ikkagi sealt natukene paremalt poolt. Seal on mõnus auk ja tegelikult see küngas ei tule nii palju mängu, et on paremal pool seal selline madalam, aga need mehed peaks minema, arvan, siin kõik eest käega, et... Jah, ei tõsi, saab tagant käega kohale. Ma lägin seda 4 päeva, kui värske Priit Randes viskas tagant käega. Kõik korrad, kõik täpselt ühte liini. Kõiki kordi ära ei võtnud, aga enam ikka võttis. Nii, Mattias läheb natuke liiga varakult, aga... Jah, oleks seda üle läinud, oleks kohal olnud tegelikult. Sealt ei jäänud palju puudu. Väike aplaus. Õigemini tuulekontroll ilmselt. Patsutab oma patja, mis ta on kaasa võtnud, mille peal ta magab. See tundub jälle hea joon olevat, kui nüüd midagi ette ei tule. Jaa, ei, see on olemas. Vaata, kui rahulik on Alberti vise, nagu see on nagu, ta nagu ei panegi seda mingit jõudu ega mingit, ma ei tea. Ta on kilometrine käsi ka, see polegi midagi vaja. Ja vaata, Mauril on selline, veits, ai.
siin. Ise just rääkisid, et Moori pole vahepeal bändidest kasvanud kõrgemaks, et lühemaks on jäänud. Et Albert on just üle jaoks olnud lihtsalt. Tegelikult sealt see tulebki. Nii, Mauri. Väga täpselt vaja välja kalkuleerida, kus minema peab. Oi, oi, selline asi. Ma arvan, et seda oksed ei näinudki. Kui praegust on Mattis Mauri ja Silver Viigis, siis peale seda rada... Kindlasti on mitte, jah. Kas juba hakkab väiksed intriiged olema? Ja see ei ole ka väga lihtne koht. Jaa, korvist kõrgemal. 6-7 meetrit, et... Tead, tahab sellise... Läheb rindama? Või? Läheb, muidugi läheb. Muidugi läheb. Mis ta sa... No selline... Oi! 7,7 sentimeetrit ei puudu. Natuke kõrge. Oleks pidanud markerit võibolla panema vaata, et siis on, et nagu oleks taha poolund. Jah, tõsi. Excel nii ütleb, on ju. Ütleb, et noh, lihtsad eksimused, Mattis. Nii, Silveril väga hea koht. Aga hullult raske korv. Tundub nagu, et ta läheda, aga ta on nii all augus, et noh, sellest asja sa ei harjuta. Nii palju allapoole viskamist. Sa tased lendu, loodad, et läheb. Hästi. Nii. Kahjuks punane, aga... Ja meil vahetubki liidrid. Ja Albert on pördiputi peal ja Albert võib ka veel sammukese lähemale tulla. Ja tuleb. Ja viiesest vahest on jäänud järgi kolme. Mooriga võttes. Ja Albertil see ring 8 rajaga 6 olla, et on korralikult käigu sisse vajutanud. Ossa Jeerum, Jeesus Mare, mis siin toimus. Täitsa müstika, et nagu tiptasemel ka siuksid asju... Sõnata. Jah, et siis see enda mingi viie pealt eksimine put nagu ei olegi nii hull on ju, kui sa vaatad, et siin nagu... Jah, aga tegelikult ikkagi oleme kõik inimesed, et sa võid olla maailma top level, aga ühel hetkel ikka juhtub aega, et kõigil juhtub. 900, par 3, 111 meetrit, tuleb selline väike küngas, tõusukaid, plus 3, tea, kas ta nii vähe on, aga tegelikult pärast langeb ikka on, jah. Jällegi pigem selline väga otse vise vaja saada üle mäe, aga tahtsin Jakosest küsida, et sa mängid ka discgolfi ikkagi endiselt veel, et mitu viga sa endale ringi jooksul lubad, mida sa ei hakka parandama. Sa mõtled selle veal mida? Noh, putpad mööda, drive läheb untsu, lähenem läheb untsu. Ei, mul on juba hea meel see, et ma saan discgolfi mängida, et okay. ma mingit vigu enam ei tee, ma olen juba nii staasikas mängija, et ma olen need vead siin juba algusaastatel ära teinud ja läbi analüüsinud, et... Ühtegi viga endale ei luba, jah? Ei, ma võin lubada, aga mind ei häiri see, et ma enam, et absoluutselt. Okei, okay, väga hea. Et ma täitsa nagu, et kui läheb put mööda, siis läheb mööda midagi, elu seisma jää sellest ja pigem on see minu mängule kõvasti kaas aidanud, et mängin rõõmsalt ja nii on, et... Ja just, et see on ka meie selline võibolla noortemate mängijad ja väike probleem, et tahavad igat viset võtta, kui jälda must be, et lubage endale paar viga ikka, minul on näiteks 4-5 viga ringi jooksul, mis unustan kohe ära, juhtus siis juhtus vahet paneme. Ja et mul on samamoodi, et ma neid enam ei, neid vigu enam ei loe või ei pane tähele, et noh, kui saan mingil rajal kõik puud kätte, näiteks paar kolmel võtan seal 6 ja toksin vastu puid, siis noh, siis juhtus sel rajal ja järgmisel rajal on juba korras, et... Silver oli ka juhtus just parajast, et huvitu iseenesest. Siin on hea fenomen see minu arust, et see, ma ei tea, kui paljud see mängijad vaatavad, aga see tiiala tegelikult asetseb niimoodi, et ta jookseb kohe põhimõtteliselt sinna paremale metsa sisse. Et kui sa lähed tiiala pealt otse, noh, kui sa oled harjunud tiiala pealt kõndima, siis paha tihti need kettad sinna paremale poole kipuvadki kohe minema nii tagantkäe kui eestkäega. Selles mõttes on natuke ebastandardselt paigutatud see tiiala sinna, et ma ka põhimõtteliselt liigun tiiala peale ja täitsa tiiala alast nagu välja poolt. Ja siis viimane samme peale arvab põni pikaks sinna. Jaa. Aga nüüd... Ei kõrge, et ei... No tiiga kõrgus oli õige, aga võibolla ei nii natuke puudu. Hommikul paar pudrampsu. Nii, Mauri.
kõik puudutavad kette, aga, aga sisse need ei jää ja Silver ringist väljas isegi see lähenemine. Oi. Siit on parri päästa. Jälle natukene alla poole, see vaad mööda, see päris kaugel ka, stepiga. Oi. Ja. Oi. Kas teine punane on tulemas Silveri järjest? Jaa. Ja Mattias on siis 9 peal ja saaks sisse paneb on edu kahene. Ei. Oi. See on mingi korvi viga, kuule. Kuule, see on juba kolmas Mattiasel selline, et ei taha nagu eksimused. See võibolla hakkab juba väikselt natukene seal kuskil meeltemaailmas närima. Silver oli ringist väljas veel, vaata. Ja see on seal täitsa võimalik, jah, sellepärast, et alla väge ja maapind läheb kohe kalt ära. Et... Oi, aga väga hea pääste, seda oli vaja. Just. Nii, Mattias saab parriga hakkama. Et näed, kui vähe, et siin paned õrnalt mööda ja oled 6-7 peal teisel pool ja et ja ei ole mugav puttida. Üldse mitte, jah. Ja siit ei tulnudki pöördita, jah. Jah, ja ongi 9 korvi läbi. Liider Mattias Villota miinus 27 peal, Mauri Vilman miinus 26 peal, Silver Lätt miinus 25 peal ja Albert on tulnud jõudsalt järgi miinus 23 peal. See oli esimesed 9 korvi. Minuga siin Raimo saab põnev tagumine pool olema. Ja päris kindlasti, et see lahing ei ole veel läbi, et siin läheb tõeliseks andmiseks tõenäoliselt. Ja siin veel väiksed kaadrid esimesest poolest. Selle viske nimi oli hästi. Ja olemegi peagi tagasi. Võtke väike 3 pannkooki, kaneeli, kondentspiima ja vaarika tormoosiga ja näeme õige pea. Ja, ega siin ei ole midagi. Meil sellised ilusad jõulumäe kaadrid. Tulge mängige tennist või korvpalli siin, et siin on kõik olemas selle jaoks.